Bhur gcéad míle fáilte romhaibh isteach anseo ar Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag teacht beo chugaibh ó Pháirc Uí Dhónaill anseo i Leitir Ceanainn fá choinne seo an chluiche ceannais na mionúr i gCraobh Peile Chúige Uladh. Agus tráthnóna galánta anseo i Leitir Ceanainn agus na foirne réidh le tabhairt faoin chluiche ceannais seo. Doire agus Tír Eoghain na sean-namhaid ag tabhairt aghaidh ar a chéile anseo inniu. Tráthnóna Dé hAoine agus creid nó ná creid é ag deireadh mhí na Bealtaine agus Cluiche Ceannais Uladh na mionúr buailte linn agus suimiúil go leor an dá chontae seo, iadsan a bhí in gach chomórtas mionúr ó 20 is a 20 agus sin bainte idir Doire agus Tír Eoghain. An dá chontae seo, mar sin de, taithí iontach ag an dá chontae agus iad ag déanamh réidh thíos fúinn anseo le aghaidh a thabhairt ar a chéile. Slua bhreá ag bailiú isteach anseo go Páirc Uí Dhónaill tráthnóna inniu agus Cé go raibh trácht uafásach ag teacht isteach go Leitir Ceanainn, an slua ag dúil le an-chluiche anseo tráthnóna inniu. Deis againn anois spléachadh a thabhairt ar na foirne mar atá ainmnithe le tús a chur leis an gcluiche ceannais seo agus Doire ar dtús báire mar atá ainmnithe ag Ciarán Glackin. Tosaíonn Michael Doherty ins na cúil agus ins an líne lánchúil Dan McIldowney ó Chloich Néill, Conor Sargent atá ar imeall na cearnóige agus taobh leisean Dara McCague ó Chloich Néill chomh maith céanna. McIldowney agus McCague ainmneacha atá aitheanta go leor sa pheil i gContae Dhoire. Conal Campbell atá ar an sciathán agus Joey Mullen istigh ins an lár agus ar an taobh eile atá Jarlath McCartney. I lár na páirce, Gabriel Gormley agus taobh leisean Conor O'Kane ó Chill Ria. Ins an líne leath-tosaigh, Donnacha Collins, Lorcan Higgins ar an taobh eile, Neil McDermott. Agus ins an líne lán-tosaigh, tosaíonn Tomás Ó Doibhlin mar uimhir 13. Tá Tadhg Bradley, ainm eile coitianta go leor, mac le Paddy ar imeall na cearnóige, agus captaen na foirne ná Don Mulholland. Tír Eoghain agus Ger Donnelly atá mar bhainisteoir acusan, go leor taithí aige siúd agus ar ndóigh Craobh na hÉireann bainte aigesan mar bhainisteoir anuraidh. Agus tá Ronan Ó Néill ón Ómaigh roghnaithe aigesan mar chúl báire. James Maguire ar imeall na cearnóige agus an líne leathchúil an-luas ag Matthew J Daly mar uimhir 5 agus Aidan Corry taobh leis ó Tríleac. Thomas Callan agus Charlie Meenan ó Cill Chlochair atá i lár na páirce agus an líne leath-tosaigh déanta suas d'uimhir 10 Logan O'Connor ó Éadan na dTorc, Brian Óg McGuckin, mac le Brian é féin a d'imir le Tír Eoghain ag caitheamh geansaí uimhir 11 agus Ruairí Ó Néill ó Ard Bó taobh leisean. Agus ins an líne lántosaigh, fear atá thar a bheith contúirteach agus an iascaire is tábhachtaí agus is contúirtí atá ag Tír Eoghain ag caitheamh geansaí uimhir 13 ó Aireagal Ciarán Conan Canavan. Tá Matthew F. Daly ón Eaglais anois, col ceathar le Matthew J, ag caitheamh geansaí uimhir 14, fear a bhain bonn agus Craobh na hÉireann anuraidh ag uimhir 14. Agus críochnaíonn Tír Eoghain le Vincent Gormley Ag uimhir 15, ar ndóigh, mac le Barney Gormley a chaith geansaí Thír Eoghain le bród fríd na blianta fada. Mar sin de, an dá fhoireann stacáilte le himreoirí a bhfuil gaolta acu a d'imir leis an dá chontae le fada an lá agus, ar ndóigh, áit ins na cluichí ceathrú ceannais ar an líne anseo inniu. Mar sin de, tráthnóna galánta anseo i Leitir Ceanainn, stopfaidh muid agus tabharfaidh muid meas agus ómós d'Amhrán na bhFiann. Agus sin iad Ní Dhomhnaill ón chumann áitiúil anseo a cheolfas Amhrán na bhFiann anseo dúinn inniu. So seasaigí le bhur dtoil, tugaigí aghaidh ar ár bhrat náisiúnta agus tabhair ómós go deireadh le bhur dtoil do Amhrán na bhFiann. Déanta go fíormhaith agus ceolta go binn ansin ag Sinéad agus, bhuel, atmaisféar iontach agus leictreach agus muid ag teacht isteach chuig an chluiche ceannais anseo. Na bratacha ins an choirnéal ag séideadh trasna na páirce agus léiríonn sé cumhacht na gaoithe anseo i Leitir Ceanainn atá díreach ag dul trasna na páirce nó isteach chuig an choirnéal ar thaobh na láimhe dheise anseo. Mar sin de, beidh le feiceáil bhfuil mórán. tionchar aige siúd ar chúrsaí anseo inniu i Leitir Ceanainn. Corn an Athar Uí Mhuirí atá ar an líne anseo don dá chontae inniu agus, bhuel, corn thar a bheith stairiúil anseo ins an pheil i gCúige Uladh agus ar ndóigh, mar a luaigh muid níos luaithe, gach comórtas mionúr ó 2020 bainte ag an dá chontae agus iad ag teacht isteach chuig an chluiche ceannais anseo inniu agus, bhuel, Doire ar ndóigh, b'fhéidir mar rogha na coitianta ag teacht isteach ar an chluiche. Bua le cúilín amháin acusan ins an cluiche leathcheannais in éadan Dún na nGall agus cluiche a bhí thar a bheith teann ar an oíche, iad ag teacht amach le cúilín amháin mar bhearna ag an deireadh. Tír Eoghain agus, bhuel, bhí obair le déanamh acu ins an gcluiche leathcheannais s'acusan in éadan Chontae an Chabháin ach tháinig siad fríd ag an deireadh ach bhí go leor le déanamh acu agus iad ar chúl ins an chluiche sin ag leath ama. Mar sin de, muid ag dúil le an-chluiche ceannais anseo in Leitir Ceanainn. An réiteoir a bheas i mbun feadóige anseo, Neil McGeown ó Ard Mhacha agus eisean ag stiúradh chúrsaí anseo. Ger Donnelly ar an taobhlíne do Thír Eoghain agus fear Bhéal Átha, Ciarán Glackin ar an taobh eile agus iad ag fáil treoracha thíos fúinn anseo óna maor taobhlíne. Agus muid seolta anseo, déanta go maith ag Charlie Meenan lámh a chur leis agus luath do Thomas Gallen ag reachtáil fríd fear a fuair cúl thar a bheith cinniúnach ins an cluiche leathcheannais sin in éadan Chontae an Chabháin. Meenan mar sin de ar an chiotóg seolta isteach aige agus é ag iarraidh an chéad scór ach sin curtha ar fóraoil aige. Deis aige teacht fríd. Beirt mhór láidir ag Tír Eoghain i lár na páirce agus an cúl báire Micheál Doherty ag roghnú ceann gairid a ghlacadh ansin. Doire agus iad ag iarraidh na céadatáin a imirt. Tír Eoghain uimhrithe istigh ins an lár agus saoirse na páirce teacht chun tosaigh ag Joey Mullen bheith curtha isteach léite go maith. James Maguire chun sin a ghlanadh suas. Rud láimhseáil ansin ag Tír Eoghain i lár na páirce. Céad iarraidh anois. Do Matthew Daly lámh a chur ar liathróid agus fear a bhain craobh uile-Éireann anuraidh. Agus aitheanta go leor na stocaí a chaitheann sé. Agus Conor Fyfe faoi bhrú ar taobh eile agus bhuel, é míshásta leis féin agus ba cheart dó a bheith i ndáiríre. An deis caillte. Agus an gaoth measartha láidir mar a tchí tú ansin leis na bratacha ar an taobh eile den pháirc anseo i Pháirc Uí Dhónaill. Dromchla galánta thíos fúinn anseo. An ghrian ag lonrú anseo agus buíochas nach bhfuil sé oiread chomh te is mar a bhí le cúpla lá anuas mar sin de coinníollacha iontach fá choinne cluiche peile anseo. Conall Campbell ó Bhaile Stíl ag teacht. Doire breá foighne trasna an 45 anseo. Tír Eoghain socraithe isteach. McDermott, sin tógtha aige agus Matthew J ag iarraidh aird a choinneáil air. Agus sásta dul ar ais go McDermott arís. Doire ag imirt agus é teann go leor. Má triail go leor acu siúd. Agus go leor spáis thart fan stua anois, más féidir ionsaí a dhéanamh ar sin McDermott ón Ghleann. Sásta dul isteach ag an choimhlint. Bearna foscailte anois agus deis seolta isteach ag McCartney. Ronan O'Neill an cúl báire faoi bhrú. Ach deis leis na cúl agus críochnaithe isteach ag Doire isteach ins an cúl. Meancóg déanta ansin ag Ronan O'Neill ag teacht amach idir é féin agus an cosantóir. Greamaithe faoina chosa acu. Ach díreach istigh ins an áit ceart ansin Doire chun é a chríochnú agus an deis is fusa a bhfeiceas tú i gcluiche ceannais agus sin críochnaithe isteach ins an cúl. Agus Doire breá sásta fá dtaobh de sin. Tír Eoghain a chaithfeas teacht le freagra caol díreach más féidir. Ruball in airde mar sin de ag Doire. Bainte acu anois i lár na páirce agus déanta go maith ag Donncha Collins teacht amach faoi bhrú ó Bhrian Óg McGuckin. Agus Doire sásta dul leis go gasta. Agus a muinín tógtha mar gheall ar an chúl sin. Caillte acu i lár na páirce, an greamú ag teacht isteach ansin. Ag Matthew J. Daly chun an tiontú agus an díshealbhú sin a dhéanamh McGuckin agus bhuel, ag impí go leor air teacht amach ansin a bhaint. Barraíocht leis agus, bhuel, bí ag caint ar bhronntanas luath ins an cluiche ceannais ach an cúl sin agus meancóg déanta ag Tír Eoghain ar chúl agus beidh orthu socrú anois agus teacht agus scór luath a aimsiú anseo. An dearmad a dhéanamh fá dtaobh de sin. Seilbh coinnithe acu thart fan stua agus Matthew Daly ag teacht fríd ag iarraidh an chéad scór a aimsiú. Faighte aige, críochnaithe go slachtmhar. Ceannasaíocht iontach is é ag teacht fríd. Thuig sé chomh ríthábhachtach is a bhí sé do Thír Eoghain teacht agus scór a aimsiú. Agus déanta go slachtmhar aige. Amach go lár na páirce arís. Á, ceapadh iontach istigh ansin agus lámh iontach ansin ag Conal Campbell. Mac le Paddy ar ndóigh, fear a d'imir le Dún na nGall le tréimhse mhaith blianta. Seilbh coinnithe ansin ag Gabriel Gormley. Cúl mar sin de ag Doire, cúilín amháin ag Tír Eoghain luath anseo, 4 bhomaite ins an chéad leath, Doire ar lorg scór eile, seolta isteach agus críochnaithe thar an trasnán agus an-scór ansin. Teacht isteach ar an deasóg agus críochnaithe go slachtmhar ansin ag Tomás Devlin. Agus fear thar a bheith cumasach ó thaobh na scóranna de. Agus rud amháin ar intinn aige agus é ag géarú isteach ansin, mar ag spáis tugtha agus Tír Eoghain ag géilleadh an spáis sin. Seolta amach áit a bhfuil go leor imreoirí ag Tír Eoghain agus Doire ag teacht amach i gceannas caithfidh a rá istigh i lár na páirce le cúpla bomaite anuas agus an calaois déanta ansin. Conor Fyfe ag cur stop leis an ghluaiseacht chun tosaigh. Duine amháin fágtha istigh ag Doire ins an líne lántosaigh. Iad ag iarraidh an sprioc sin a aimsiú. Tomás Devlin istigh ansin leis féin ar fad. Ach Doire sásta an tseilbh a choinneáil anois agus ionsaí a dhéanamh ar an spás agus sin déanta go maith acu. Ruathar déanta, buntáiste ag teacht agus sin seolta isteach. Tagann sé den trasnán, deis eile fá choinne cúl agus sábháilte ag an chúl báire. Ronan O'Neill ag seasamh in airde sin ach tiocfaidh muid ar ais don bhuntáiste. Agus, bhuel, Tír Eoghain ar chúl, foscailte den darna huair ansin agus a bhuíochas an iarraidh sin le Ronan O'Neill nár chríochnaigh sé sin ins an eangach. Agus Doire ag léiriú na contúirtí agus cé chomh maith is atá siad chun tosaigh. An buntáiste seo acu, seolta isteach ag Mulholland agus críochnaithe thar an trasnán aige. Déanta go maith aige. Ach easpa cumarsáide istigh ansin ins an líne lánchúil agus leis an cúl báire ag Tír Eoghain, rud atá le socrú acu. Agus droch-chic amach an iarraidh sin ag tabhairt buntáiste do Chonal Campbell. Teacht Daly ag iarraidh stop a chur leis. An tacaíocht ann ó Mulholland. Mar atá Collins. Doire agus iad socraithe níos fearr ins an cluiche seo ná Tír Eoghain. Agus buntáiste acu McCartney. McCartney ag ionsaí an spáis sin. Beirt de Thír Eoghain gan ábalta seilbh agus lámh a chur air. Ah, sin preabadh iontach ansin ó Devlin, seolta isteach aige. Ar lorg scór eile agus caithfidh Matthew Daly obair a dhéanamh. Téann sé amach agus ar fóraoil. Matthew Daly ag caitheamh geansaí uimhir 14 ach istigh agus ag feidhmniú thart fá lár na páirce anois. Sin níos fearr ó O'Neill an iarraidh sin. Seilbh arís ag Tír Eoghain bronnta isteach ansin ag Matthew J. Daly. Déanta go maith chun é a choinneáil. Agus an pas ar fad James Maguire a bhí ag brú chun tosaigh. Ruathar iontach déanta ag Maguire mar atá ag Fyfe. Fyfe seolta amach aige. Tír Eoghain sásta teacht amach go dtí an stua, áit a bhfuil go leor spáis agus Meenan istigh i lár báire anois, ag iarraidh dul ar an chiotóg más féidir. Meenan go fóill ann ar an chiotóg seolta isteach agus críochnaithe go slachtmhar aige. Charlie Meenan ag teacht fríd ó lár na páirce ansin agus é páirteach ins an gluaiseacht sin faoi dhó agus ábalta an deis a chríochnú ar an chiotóg thar an trasnán. Fear Chill Chlochair. Agus stair iontach ag an teaghlach céanna ins an pheil i dTír Eoghain. Bhain athair s'aige bonn Uile Éireann agus é ar an phainéal in 2005 le Tír Eoghain. Á, ceapadh iontach istigh ansin i lár na páirce ó Keane agus é ag iarraidh dul ar aghaidh leis go gasta. Ruathar iontach déanta ag Sargent teacht chun tosaigh agus ar ais go dtí O'Keane arís eile. Á, déanta go maith an seilbh a choinneáil. Á, bronnta ar ais ansin agus Logan O'Connor buíoch. Go raibh sé ann ins an spás ansin a phiocadh suas. Ach an chontúirt agus Doire ag teacht chun tosaigh ríshoiléir anseo ins an chluiche ceannais. A haon atá acusan, dhá chúilín ag Tír Eoghain. 8 bhomaite ins an chéad leath anseo i bPáirc Uí Dhónaill. Go leor spáis anois ar an taobh eile den pháirc más féidir le Matthew Daly é a aimsiú. Sásta seilbh a choinneáil, dul leis féin. Faighte ar ais aige, sleaschéim iontach chun an spás a oscailt. Cúis na bróige. Drochiarracht agus amuigh agus ar fóraoil aige. Agus is dóiche níos mó ama aige ansin ná mar a bhí fhios aige féin. Tír Eoghain ag géilleadh an cic amach i ndáiríre Lorcan Higgins. Ruathar iontach agus an luas seo atá ag Doire teacht chun tosaigh suntasach ar fad. Stop mídhleathach ag Tiernan McCarron ansin. Agus an réiteoir Neil McGeown ag iarraidh air dul ar ais go lár na páirce tús a chur arís. Caithfidh a rá, Doire agus idir an dá 45 luas iontach acu ag brú chun tosaigh. Agus é sin ag cur go leor ceisteanna ar Thír Eoghain anois ins an chéad leath. Tír Eoghain breá oscailte ar chúl. Doire ag iarraidh an spás a choinneáil istigh ansin. Duine amháin ins an líne lán tosaigh agus deis ag captaen na foirne Mulholland teacht chun tosaigh. Ruathar iontach déanta aige, reáchtáil isteach ag an trácht ach arís eile Tomás Devlin ag rothlú thart ar an chiotóg. Smaointiú fá dtaobh de, sásta dul amach ar chlé agus an iarracht sin seolta isteach agus bhfuil sé thar an trasnán? Níl. Agus b'in an chéad iarracht go bhfios domhsa ar fóraoil ag Doire anseo tráthnóna inniu. Ronan O'Neill mar sin de agus deacrachtaí go leor aige lár na páirce a bhaint amach. Agus seilbh de dhíth ar Thír Eoghain istigh ansin. Meenan ag iarraidh in airde. Ah, ceapadh iontach. Ah, bhuel, na lámha leis ag Gabriel Gormley ansin. Agus an choimhlint seo idir é féin agus Meenan ag dul a bheith iontach suntasach anois ins an cluiche ceannais seo. Athchúrsáil déanta ag Doire trasna go Neil McDermott, fear an Ghleanna. Agus triúr thart timpeall ar Dhoire déanta go maith acu an tseilbh a choinneáil. Brú isteach san lár. Tomás Devlin arís eile. Más féidir leis seilbh a aimsiú. Smaoitiú ar chúl. Tá ag dul leis an dorn ciallmhar agus thar an trasnán chuig Tomás Devlin, fear an Lúb. Agus, bhuel, é ag tógáil go leor ceisteanna ar an líne lánchúil agus an luas atá aige ag teacht fríd ag déanamh an-sórt damáiste anseo do Thír Eoghain. O'Neill arís. Ag dul go dtí an sciathán agus sin léite go fíormhaith ag McDermott. Smaointe fá dtaobh den iarracht dhá phointe seolta isteach aige bhfuil sé cruinn agus thar trasna níl agus ar fóraoil. Agus bhuel, thiocfadh a rá go bhfuil tacaíocht agus cumhacht na gaoithe ag Doire anseo ins an chéad leath. Deacair sin a thomhais anseo agus muid ins an seastán shílfeá go raibh sé ag dul trasna na páirce anseo. Agus b'fhéidir buntáiste fíorbheagán ag Doire. Á, Meenan an-chapadh amuigh ansin lár na páirce. De na buaicphointí ar ndóigh faoi na rialacha athfheabhsaithe anseo ná an cic amach fada go lár na páirce agus na fathaigh ag éirí in airde agus Meenan ag léiriú mar a rinne a athair céanna le Cill Chlochair le blianta fada agus seilbh faighte aige. Neart spáis anois ag O'Connor, fear Éadan na dTorc, tabhairt faoi ach arís eile agus Tír Eoghain ciontach as cúpla drochiarracht ansin, ceann eile ar fóraoil. Go leor spáis agus am acu socrú agus b'fhéidir deis níos fearr a ghlacadh agus an tríú ceann ar fóraoil acu. Doherty ag iarraidh raon amuigh i lár na páirce agus an comhartha go bhfuil sé sásta dul fada leis. Seolta amach ansin agus an-chapadh amuigh ansin, Conal Campbell ag teacht amach leis, fear Bhaile Stíl. Iontach cosúil leis an stíl a bhí ag athair céanna. Paddy Undertaker Campbell. Higgins ag dul fríd an lár. Ah, sin cosaint iontach déanta ansin agus robáilte go maith ag Tiernan McCarron. Seolta isteach ag an líne lán tosaigh rás coise anseo bainte ag McGuckin. McGuckin agus istigh chun tosaigh ar Vincent Gormley. McGuckin sásta. An tseilbh a choinneáil leis féin. Dul i dtreo an chúil, b'fhéidir deis fá choinne cúl McGuckin. Smaointe fá dtaobh de trasna na cúl agus isteach ag an chúl! Lámh curtha leis agus é críochnaithe isteach i ndiaidh an ruathair a rinne Brian Óg McGuckin agus Tír Eoghain ansin leis na huimhreacha agus lámh leis agus ag an deireadh Conan Canavan a bhí ábalta sin a chríochnú isteach go dtí an eangach. Ach an damáiste ar fad déanta ag Brian Óg ansin, fear na hEaglaise. Agus anois, cluiche againn. Á, teagmháil agus droch-cheann ag James Maguire lár na páirce le stop a chur le Conor Sargent. Agus 1, 3 mar sin de ag deireadh 14 bhomaite imeartha anseo i bPáirc Uí Dhónaill, 1, 2 ag deireadh. Agus bhí muid ag dúil le an-chluiche. Sin atá ar fáil anseo anocht i Leitir Ceanainn. Ó Meenan ag cur stop leis an iarracht chun tosaigh ansin. Go mídhleathach, a deir Neil McGeown agus Doire sásta an momentum a bhí ag Tír Eoghain a bhriseadh ar feadh soicind nó dhó agus deis fá choinne dhá phointe más féidir. Cúpla naoscaire. Tomás Devlin ar ndóigh, rófhada fá choinne cos s'aigesan. Mulholland, captaen na foirne, iontach cumasach fosta. Ach an iarracht seo fágtha agus buailte agus curtha isteach anois agus críochnaithe thar an trasnán agus an-scór ansin. Críochnaithe go slachtmhar. Neil McDermott leis an iarracht sin ón talamh. Mar sin de tugann sé bearna is ar éigean do Dhoire de thrí phointe anseo. Meenan ag iarraidh an aird arís agus an liathróid salach bainte arís ag Doire. Buntáiste acu istigh ansin. Rófhada a deir an réiteoir agus Lorcan Higgins ag brú chun tosaigh. Mí-ádh leis i mo bharúilsa agus meancóg anois agus gan an spás agus an liathróid a thabhairt ar ais do Thír Eoghain. Sin bronnta cé go mbeadar chun tosaigh mar sin de. Seilbh na liathróide ag Matthew Daly agus faighidh sé an iarracht seo anois de Conan Canavan. Mac le Joe agus Joe 90 mar leasainm air. Conan ar ndóigh a fuair deich gcúilín ins an cluiche leathcheannais. An cúl ansin níos luaithe ach an iarracht seo ar an 45. Á, buailte go maith aige, buailte go hard agus sin ag teacht isteach de réir a chéile agus thar an trasnán an-scór ansin ó Canavan agus dhá phointe. Agus cé chomh minic is atá sé sin ráite againn ins an tráchtaireacht thar na mblianta, Canavan agus scór galánta. Déanta go maith ag Doherty ansin chun McKeague a aimsiú. É faoi bhrú, McGuckin. An-obair déanta, an brú a chur ar McKeague teacht amach agus Doire anois ins an choirnéal. Tír Eoghain agus an rata oibre sin ag imirt tionchar ar chúrsaí. McGuckin ag dul chun talaimh ansin agus, bhuel, an t-ádh leis i mo bharúilsa. Seilbh aige, chuaigh sé chun talaimh ansin. Is cionn measartha bog, caithfidh mé a rá, do Thír Eoghain. Uimhreacha istigh thart air. Agus cúpla lámh isteach ach i ndáiríre, bronntanas do Thír Eoghain ach caithfidh Canavan an bheart a dhéanamh arís eile. Agus seo a thomhais leis an ghaoth sin ag séideadh trasna na páirce. Maggie Farrelly amuigh anseo ag stiúradh cúrsaí chomh maith céanna. Sí an ghaoth seo a chuireann san aer agus a ligint don ghaoth seo a tharraingt isteach más féidir. Sin dul trasna agus coinnithe ag Meenan isteach san imirt. Daly agus seilbh faighte thart fan stua anois. Doire ag iarraidh uimhreacha teacht amach agus brú a chur ar an liathróid. Gallen. McGuckin, McGuckin a bhain an deis a bhí ag Tír Eoghain níos luaithe. Tír Eoghain breá foighneach anois. Ruathar iontach déanta chun tosaigh anois ag O'Connor. Canavan déanta go maith aige. An-scil aige. Agus go fóill seilbh aige. Spás anois aige tabhairt faoi. Ah! Preabadh a ligean síos ag an deireadh. Cos leis agus McGuckin ann. Ansin a ghlanadh suas agus sin a chur isteach. Agus téann sé amach agus ar fóraoil. Agus deacair go leor ar na himreoirí leis an dóigh atá an ghaoth seo ag séideadh. Sin a thomhais agus é ag dul trasna na páirce anseo. Cúilín eatarthu mar sin de agus más leatsa Skoda glas anseo i Leitir Ceanainn, caithfidh tú do charr a bhogadh. Tá tú ins an bhealach. Idir an dá linn, is bán agus dearg ar pháirc na himeartha. Ar ais arís go lár báire. Matthew F. Daly agus athair s'aige a d'imir le bród leis an club le fada an lá. Agus an teaghlach céanna, é féin agus a chol ceathar, Matthew J ar an fhoireann agus é ag brú fríd anois agus Matthew F ag teacht. Gé seo críonna leis an dorn, bhfuil sé aige? Níl agus amach agus ar fóraoil. Cúpla deis anois aige agus é ag teacht fríd. An ceann sin thar a bheith deacair agus 20 méadar nó mar sin le déanamh aige nuair a chuir sé dorn leis. B'fhéidir cinneadh níos fearr na bróg a chur leis. Agus tá mé ag déanamh athair Felix a bheas ag rá leis anocht gur cheart b'fhéidir an cos a chur leis an ceann sin. Dorn leis i lár na páirce agus sin crógacht ar dóigh ansin ag Lorcan Higgins. Tumadh ar an cheann sin. Liathróid iontach arís eile isteach i líne lán tosaigh. Bradley a chaithfeas obair a dhéanamh agus McChrystal ag coimhéad air. Bradley go fóill agus seilbh aige. Stoptha ar feadh píosa ag McChrystal. Ah, McChrystal ag déanamh go maith chun an ceann sin a bhaint ar ais. Láidreacht ag seasamh in airde ansin chun an díshealbhú a dhéanamh agus Tír Eoghain anois agus O'Connor ar an ionsaí anois i lár na páirce. Daly ag iarraidh éalú ansin agus ag impí ar an réiteoir go bhfuil McKeague ag coinneáil greim air agus, bhuel, McKeague ag iarraidh Greim docht daingean a choinneáil ar Daly i lár na páirce. Gan súil ar bith ar an liathróid ach na súile ar fad aige fá choinne Matthew Daly. Idir an dá linn, Charlie Meenan. Agus Tír Eoghain ag iarraidh rud a shocrú anseo, ceathrar ag Doire thart fan stua. McGuckin anois, McGuckin. Beirt istigh chun tosaigh air ach seilbh tugtha d'Ó Néill. McGuckin ar ais ar an chiotóg, seolta isteach. Ó, caithfidh an cúl báire teacht. Ceann eile ag Tír Eoghain ar fóraoil. Agus beidh Ger Donnelly agus Ciarán Gurley measartha buartha fá na hiarrachtaí, na deiseanna atá ag Tír Eoghain agus cúpla lag-iarracht i ndáiríre a d'imigh ar fóraoil. Cúpla ionadaí ag téamh suas do Thír Eoghain ach an seans go bhfeicfidh muid ceann. Bomaite is 20 ar an chlog anseo in Leitir Ceanainn. Cúilín amháin eatarthu. Tá ceapadh iontach ansin ag Gallen i lár na páirce agus é ag iarraidh dhá lámh leis ar an talamh. Buntáiste mar sin ag Doire. Scór de dhíth orthu arís eile. Agus suimiúil go leor tactic atá acu. Duine amháin a choinneáil istigh sa líne lán tosaigh anois den spág sin glanta amach ar fad acu. Agus iad ag teacht ar an ruathar. Mulholland. Pas tugtha amach. Seilbh anois lár na páirce. É staiceáilte istigh ar imeall na cearna acu. Campbell ag teacht agus ag brú chun tosaigh, láidreacht iontach aige agus é ag sodar chun tosaigh agus an tseilbh coinnithe aige. Ar ais arís go Collins agus Campbell. Campbell inneall na foirne seo agus é ag teacht chun tosaigh. Devlin anois. An iascaire agus triúr istigh ins an líne lán tosaigh ach Bradley ag rith ag dul leis féin agus é ag tumadh, bhuel, an réiteoir ag rá go dteachaigh McChrystal isteach ansin ró-láidir air ach sílim go raibh sé beagáinín trócaireach go leor ansin do Dhoire agus Bradley ag brú chun tosaigh. Ach más rud é gur bhronn sé ceann níos luaithe ar Thír Eoghain a bhí beag go leor. Ceann eile do Dhoire anois. Agus an chéad uair tagann Mícheál Doherty chun tosaigh chun an ceann seo a ghlacadh. Agus suimiúil go leor gur fhág sé an ceann seo. Shílfeá b'fhéidir Devlin a bheadh sásta seo a ghlacadh nó fiú Mulholland ach ar an chiotóg rinne siad Doherty le teacht agus an turas a dhéanamh chun tosaigh. Buailte aige ach ní hé an teagmháil is fearr agus téann sé amach agus ar fóraoil, 3 cheann ar fóraoil ag Doire anois ins an chéad leath. O'Neill mar sin de agus Tír Eoghain ag plúchadh agus cró istigh i lár na páirce anois ag briseadh amach ag na taobhanna. Ag iarraidh Meenan a aimsiú arís eile agus na lámha leis, briseadh faighte ag Tír Eoghain agus ag Ruairí Ó Néill. Ach bhí sé ag smaointiú fá dtaobh de agus tagann Doire isteach ar chúl agus ní féidir fanacht bomaite ná soicind ins an chluiche seo. Doire iontach ag teacht chun an díshealbhú a dhéanamh. Devlin, Devlin ag iarraidh teacht amach leis. Rófhada arís a deir an réiteoir. Bhuel, tá sé iontach géar ar sin anois ins an chéad leath. Gan aon amhras, na bainisteoirí agus foireann cóitseálaithe a bheas ag caint fá dtaobh de sin ag leath ama. Tír Eoghain mar sin de, cúilín amháin eadarthu agus McChrystal, fear Loch Mhic Ruairí, teacht chun tosaigh. Sásta dul ar ais go Meenan. Agus suimiúil go leor, imríonn athair s'aige le Loch Mhic Ruairí, Leo. Ach chaith sé geansaí Chill Chlochair le blianta fada le bród. Ar ais arís go Charlie Moore agus, bhuel, chonaic sé bearna, bhí sé ag iarraidh dul isteach fána choinne. Mar atá Matthew Daly i ndiaidh a dhéanamh. Ah, an ruathar ag an deireadh a thug an buntáiste ar ais do Dhoire agus Sargent ag iarraidh teacht amach leis. Ábalta teacht amach as an ngreamú sin a tháinig isteach agus McChrystal ag coinneáil súil air arís eile. Tír Eoghain agus ráta oibre níos fearr acu ach gluaiseacht iontach déanta ag Doire chun tosaigh anois. Ah, ruathar iontach ag Mulholland. Stop mídhleathach agus an réiteoir eile ag dul ar aghaidh le cúrsaí. Shíl mé go raibh cic saor gan amhras ansin do Dhoire. Cic saor do Thír Eoghain atá ann. Agus, bhuel, an lucht tacaíochta anseo ó chontae Dhoire míshásta fá dtaobh de sin. Tír Eoghain buíoch de agus sásta dul ar aghaidh le cúrsaí. O'Connor anois. Go leor spáis istigh os a chomhair. Ruathar iontach déanta aige fríd an lár anois. Pas amach ar thaobh na láimhe clé go Aodán Corry. Corry a bheas ag iarraidh teacht isteach ar an deasóg más féidir. Sin déanta aige. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoin iarracht anois agus an spás cruthaithe aige. Curtha isteach agus críochnaithe ag Aodán Corry thar an trasnán. Déanta go maith aige an ghualainn in úsáid go héifeachtach aige le spás a chruthú ar thaobh na láimhe dheise. Teacht isteach agus sin a chríochnú agus mar sin de an scór a chuireann Tír Eoghain agus Doire ar comhscór anseo le 4 bhomaite le dul ins an chéad leath anseo i Leitir Ceanainn. Sargent ag déanamh go maith arís eile. Lánchúlaí atá thar a bheith compordach ar an liathróid. Is ábalta cion gairid a ghlacadh ó Doherty. Doire á sin. Tiontú isteach is amach iontach déanta ag Conor O'Kane ansin ach ag an deireadh barraíocht déanta de sin agus ar ais agus ráta oibre arís ag Matthew Daly den scoith agus é istigh ansin agus cosaint déanta ag obair le déanamh anois dul chun tosaigh. Tá McGuckin ar fáil le cuidiú a thabhairt do Gormley. Roghnaíonn sé dul isteach ansin go Ruairí Ó Néill. Ó Néill leis an dorn curtha isteach agus sin tomhaiste aige. Níl agus bhuel. Cic saor a bheas ann do Dhoire. Ó Néill ag dul isteach ansin. Agus bhuel, faoiseamh atá ann do Dhoire ansin. Bhí deis iontach ansin ag Tír Eoghain scór eile a aimsiú. Gormley istigh i lár na páirce, seolta isteach aige go McDermott. Agus arís eile, cúpla iarraidh ansin, an ghluaiseacht chun tosaigh, pas deireanach ansin á ligean síos. Agus Corey arís atá ar an taobh eile de. Agus caithfidh Tír Eoghain bheith níos cruinne ar an taobh eile agus na seansanna seo acu anois ins an chéad leath agus muid ag druidim i dtreo leath ama. Déanta go maith ag Doire an iar-bhrú amach agus an ghluaiseacht sin a mhoilliú. Corey arís. Sásta seilbh a choinneáil amuigh i lár na páirce. Meenan i ndiaidh dul isteach ar imeall na cearnóige. Martin Maguire. Ach Corey ag brú chun tosaigh. Tugtha amach. Agus Corey arís eile ar an ciotóg, bhfuil sin tomhaiste aige? Níl. Agus ceann eile ar fóraoil ag Tír Eoghain. Corey an iarraidh sin ar an ciotóg. Agus bhuel, bhí sé géar go leor os comhair na chúl. Ach ábhar buairimh do Thír Eoghain na deiseanna atá ag dul amú acu. Agus bhuel, Donnacha Collins ag teacht don iarracht sin. Agus beidh sé buíoch go leor go bhfuair sé an sonc sin sa droim ó Thomas Scallon. Liathróid. Á, tomhaiste curtha isteach ansin go Higgins, Higgins curtha isteach, deis fá choinne cúl, Cathal O'Neill teacht amach fána choinne, Bradley, obair le déanamh aige, sásta dul ar ais, áit a bhfuil McDermott, McDermott, am aige sin a chur isteach agus a chríochnú thar an trasnán agus McDermott leis an chríoch, ach an liathróid a bhí curtha isteach ansin os comhair Bradley, iarracht iontach ar fad agus bhí deis, b'fhéidir, leathshoicind ar fá choinne cúl ach sásta athchúrsáil a dhéanamh amach go McDermott agus curtha thar an trasnán agus, bhuel, daoine go fóill ag teacht isteach anseo go dtí an seastán. Aoine na siopadóireachta i Leitir Ceanainn. Ní oíche ar dóigh le bheith ag iarraidh teacht isteach fá choinne cluiche ag ceathrú i ndiaidh 7 agus lá saoire bainc ar ndóigh ó thuaidh ag an deireadh seachtaine. Mar sin de, bhí na léarscáil amuigh ag an lucht tacaíochta a bhí ag iarraidh teacht isteach anseo. An bealach is fearr a aimsiú chun Páirc Uí Dhónaill a aimsiú, é sin aimsithe anois ag na sluaite agus aimsithe go maith ag Tomás Devlin. Fios aige ar cá bhfuil na cúil mar atá ag Higgins. Higgins dul isteach, buntáiste faighte, go fóill seilbh aige, á curtha isteach, blocáilte ag Fife ansin. Tiocfaidh siad ar ais ach arís eile Devlin agus é ag dul isteach. Píosa beag spáis atá de dhíth air agus tá sé ar shiúl isteach. Bomaite amháin d'am cúitimh gortaithe a bheas ann ag deireadh an chéad leatha anseo i bPáirc Uí Dhónaill. Cúilín amháin atá eadarthu mar sin de. Agus deis eile ag Dan Mulholland deireadh a chur dhá chúilín chun tosaigh sula dtéann siad isteach chuig na seomra feistis. Agus ní fios cé acu foireann bainistíochta a bheas sásta dul isteach. Go leor le socrú ag Ger Donnelly agus Ciarán Gurley tá mé ag déanamh go háirithe maidir leis na seansanna. Agus seans ag Mulholland críochnaithe agus déanta aige go slachtmhar, furast go leor. Ach beart go fóill agus sin déanta aige. Suimiúil go leor. Anois i lár na páirce arís eile. Doire ag déanamh go maith agus lámh in uachtar ar feadh píosa ansin, mar sin de. O'Neill ag roghnú dul go gairid leis agus mar sin de, níl McGeown ag rá go bhfuil deireadh leis an chéad leath anseo i bPáirc Uí Dhónaill. Céad leath thar a bheith thar a bheith sultmhar ar fad agus buntáiste le Doire agus iad ag dul isteach chuig na seomra feistis. Mar sin de, an scór leath ama anseo ó Pháirc Uí Dhónaill i Leitir Ceanainn. Cúl agus 7 cúilín ag Doire, Tír Eoghain, cúl agus 5 cúilín acu. Tiocfaidh muid ar ais anois i ndiaidh an bhriseadh leis an darna leath i gcluiche ceannais mionúr Chúige Uladh. Cúl mar sin de ag Doire, cúilín amháin ag Tír Eoghain. Luath anseo, 4 bhomaite ins an chéad leath, Doire ar lorg scór eile, seolta isteach agus críochnaithe thar an trasnán. Ionsaí a dhéanamh ar an spás agus sin déanta go maith acu. Ruathar déanta, buntáistí ag teacht agus sin seolta isteach. Tagann sé den trasnán, deis eile fá choinne cúl agus sábháilte ag an chúl báire, Ronan O'Neill. Istigh i lár báire anois, ag iarraidh dul ar an ciotóg más féidir. Meenan go fóill ann ar an chiotóg seolta isteach agus críochnaithe go slachtmhar aige. Coinneáil leis féin. Dul i dtreo an chúil. B'fhéidir deis fá choinne cúl McGuckin. Á, smaointe faoi rud. Trasna na cúil agus isteach ag an chúl! Lámh curtha leis agus é críochnaithe isteach. Ag iarraidh teacht isteach ar an deasóg más féidir. Sin déanta aige. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoin iarracht anois agus an spás cruthaithe aige. Curtha isteach agus críochnaithe ag Aodán Corr. Obair le déanamh aige. Sásta dul ar ais. Áit a bhfuil McDermott. McDermott. Am aige sin a chur isteach agus a chríochnú thar an trasnán agus McDermott leis an chríoch. Pháirc don darna leath agus, bhuel, céad leath iontach anseo in Leitir Ceanainn, 1, 7 ag Doire, Tír Eoghain ar chúl le leathphointe anois agus muid réidh le tús a chur leis an darna leath. 1, 5 faighte acusan agus, bhuel, shíl go leor go raibh Doire ag dul a bheith seolta ins an chéad leath. An cúl luath sin a tháinig ó uimhir 9, Conor O'Kane, a chuir iad cúl luath chun tosaigh ins an chéad leath. Ach de réir a chéile throid Tír Eoghain ar ais agus, bhuel, thart fá 20 bomaite nó mar sin de isteach ins an chéad leath, Conan Canavan a chuir dorn le liathróid fiar thrasna na cearnóige agus a fuair cúl é féin agus, bhuel, bhí siad thall is abhus ina dhiaidh sin. Doire mar sin de agus bearna agus iad chun tosaigh agus an bheirt i lár na páirce ag éirí in airde, Gormley mór ag teacht amach agus na lámha leis agus na coimhlintí sin i lár na páirce. Iontach sultmhar ins an chéad leath. Charlie Meenan istigh ansin, Tomás Gallen agus Gabriel Gormley agus Conor O'Kane ag troid go fíochmhar fá choinne na liathróidí isteach i lár na páirce. Aidan Corey a fuair cúilín sa chéad leath ag teacht amach leis an liathróid seo agus Tír Eoghain, mar a deir cuid mhaith foireann, agus glacann sé am orthu socrú agus de réir a chéile níos fearr ins an darna leath, beidh le feiceáil. Doire ábalta rudaí a choinneáil teann, choinnigh siad Dún na nGall go 9 gcúilín ins an cluiche leathcheannais. Tháinig siad amach le bua le ceann amháin ag an deireadh agus binse s'acusan a rinne difear ar an lá agus Tír Eoghain anois ag iarraidh tús iontach a bheith acu leis an darna leath agus arís eile mar a bhí ins an chéad leath, iarrachtaí ar fóraoil an iarraidh sin ó Canavan ag dul ar chlé agus an dá uncail s'aige istigh ansin ins an seastán, Pascal agus Peter thíos fúinn anseo ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. An binse sin atá ag Doire iontach ar fad agus bhí siad ábalta agus sásta sin a fhoghlaim ins an cluiche leathcheannais. 5 cinn as an 10 scór deireanach a fuair siad ins an gcluiche leathcheannais a tháinig ón bhinse sin agus achan seans go mbeidh sé sin cinniúnach anois ins an darna leath. Charlie Meenan. Meenan ag brú fríd an lár, láidreacht iontach aige. Tacaíocht ann ó Matthew Daly fágtha ina dhiaidh. Agus Canavan ábalta rudaí a ghlanadh suas. Matthew F anois. Amach le Felix agus athchúrsáil déanta ar ais go Brian Óg McGuckin. McGuckin a chuir an liathróid trasna dála an scéil don chúl a fuair Canavan. Agus anois iarracht dea-phointe seolta isteach ard curtha isteach agus thar an trasnán. An-scór ansin agus furast agus Matthew J Daly a tháinig chun tosaigh agus an-scór fear na hEaglaise. Ag sodar chun tosaigh, go leor am agus spáis aige agus díreach an tús a bhí de dhíth ag Tír Eoghain anois ins an darna leath agus méadar le sparáil aige ón iarracht sin. Tír Eoghain ag brú suas, Aidan Corey ag teacht fríd an lár, McGuckin ins an lár, roghnaíonn sé dul ar chlé. Deis anois ag O'Connor, curtha isteach agus tús lasrach ag Tír Eoghain anois ins an darna leath. Curtha thar an trasnán ag O'Connor, léite go maith ag Aidan Corey. Agus buntáiste ag Tír Eoghain le cúilín amháin anois. Doire a bheas sásta agus Doherty rudaí a mhoilliú ar feadh píosa. An choimhlint seo i lár na páirce idir Gormley agus Meenan iontach agus Meenan ag teacht, ag teacht fríd an deireadh ansin a bhí McDermott. McDermott céad leath iontach aige. Scór dhá phointe amháin agus cúilín eile ina dhiaidh sin. Seilbh iontach coinnithe ag Mulholland. Scil ar dóigh chun an tseilbh a choinneáil sa lár na páirce. Brú iontach ag teacht ansin ó Matthew Daly. Agus go fóill arís Mulholland. Coisíocht ar dóigh aige. Triúr istigh ag iarraidh stop a chur leis. Iarracht seolta isteach anois ag Bradley. An iarracht sin agus mar a bhí deacrachtaí ag Tír Eoghain ins an chéad leath leis an chúl sin, is amhlaidh an scéal anois le Doire ag tús an darna leatha anseo i Leitir Ceanainn. An ghaoth a bhí láidir go leor ins an chéad leath ó bheith ag amharc ar na bratacha anseo laghdaithe píosa agus O'Neill Ag iarraidh arís eile é a chur amach ag an sciathán. An-chapú ansin ó Matthew Daly. Gabháil iontach ins an ndeireadh aige agus sásta seilbh a chur trasna go Ruairí O'Neill. O'Neill agus go leor spáis anois ag Aidan Corey. Corey ag imirt an-tionchar ar chúrsaí. 10 mbomaite anuas ins an chéad leath, anois ins an darna leath. Meenan ag smaointiú ar an chiotóg den darna huair, tabhairt faoi díreach taobh istigh den stua agus na maoir ag amharc ar a chéile. Dhea-phointe bronnta agus an réiteoir ag cur na lámha in airde agus an-scór ansin ó Charlie Moore ar imeall an stua ar an chiotóg cruinn agus thar an trasnán agus é féin agus Gormley ag cur aithne ar a chéile arís eile i lár na páirce agus fosclaíonn Tír Eoghain bearna de thrí phointe idir iad féin agus Doire. Agus Campbell ag déanamh go maith chun teacht chun tosaigh agus sin a bhaint. McEldarney, fear Thulach Néill anois. Go leor spáis anois sa líne lán tosaigh. Stop curtha ag McEldarney. É ag dul arís eile. Ruathar iontach déanta aige. Tacaíocht de dhíth agus sin á lár báire. Pas iontach tugtha anois do Mulholland. Mulholland fríd. Mulholland ag iarraidh an deis a ghlacadh. Stop curtha leis. Agus Tír Eoghain ag an deireadh ag seasamh in airde agus lámh curtha leis. Agus bhuel, Mulholland a bhí ag brú fríd ansin, contúirt do Thír Eoghain. Agus anois, an t-athrú a bhí muid ag caint fá dtaobh de, Rocco Devlin, fear an Lúb ag teacht isteach in áit Donncha Collins. Agus Rocco a rinne damáiste ar fad ins an cluiche leathcheannais nuair a tháinig sé isteach. Ionadh ar go leor nach raibh sé ag toiseacht agus é ag teacht isteach. Luas dochreidte aige, fear ag caitheamh geansaí uimhir 26. Imreoir sacair chomh maith céanna. Agus beidh Tír Eoghain airdeallach go leor fán chontúirt atá ann. Beidh sé suimiúil go leor cé a rachas chun é a phiocadh suas anois. Agus Rocco a d'athraigh an cluiche nuair a tháinig sé isteach. In éadan Dún na nGall agus an luas a bhí aige. Seilbh anois ag Tír Eoghain i lár na páirce. Bearna de thrí phointe acu agus iad ag gluaiseacht arís fríd an lár. Stop curtha leis an ghluaiseacht sin agus iarracht anois ó Gormley an chiotóg agus amach agus ar fóraoil agus, bhuel, siad ag leanúint leo. O'Neill ag déanamh staidéir amuigh ar lár na páirce. Agus bhuel, suimiúil go leor gur iad an comharthaí atá i ndiaidh dul le Rocco Devlin a phiocadh suas. Agus na treoracha sin ag teacht ón taobhlíne, ach gabháil iontach arís eile i lár na páirce agus Tír Eoghain in uachtar istigh ansin anois. Spás ag oscailt suas os comhair Canavan. Canavan agus seolta isteach aige. Lámh agus curtha isteach arís eile. Sábháil dochreidte eile déanta ag Doherty ins na cúl ansin. Agus Doire sásta é acu b'fhéidir dul thar an trasnán ag an deireadh ansin. Dhea-iarracht ag Tír Eoghain ar a chúl ansin. Dhea-shábháil dochreidte ag an chúl báire. Agus ag an deireadh, Tír Eoghain buíoch go bhfuair siad cúilín amach as agus an cúilín sin críochnaithe ag Ruairí O'Neill. Agus, bhuel, Tír Eoghain agus iad i ndiaidh teacht amach as na seomra feistis agus, bhuel, mar fhoireann iomlán difriúil ar lár na páirce, láidreacht acu agus iad ag teacht fríd an lár arís eile. Agus ceann eile bainte acu istigh ins an lár, seolta isteach agus McGuckin ar an taobh eile leis. An fear rua, pas iontach tugtha do Corey. Corey, deis fá choinne cúl agus sábháil an tríú ceann déanta ag an chúl báire ag Micheál Doherty agus lámha sábháilte agus láidir arís eile chun é a bhrú amach fá choinne 45. Agus, bhuel, na comharthaí sóirt anseo go bhfuil Tír Eoghain ag dul ceol a bhaint as an eangach seo. Ag am inteacht anois ins an darna leath, ach caithfidh siad Micheál Doherty a bhualadh ar dtús báire agus eisean atá ag seasamh an fhóid anseo agus an líne deiridh do Dhoire agus iad buíoch as na lámha agus ábaltacht s'aigesan ar an chúl agus cúpla iarracht ansin agus n'fheadar más tosaí thú ag amharc isteach ar an chluiche go mbeifeá ag rá gur ceart do na hiarrachtaí sin a bheith íseal isteach ag an choirnéal. Níos fearr sin ráite ná é a dhéanamh ar an pháirc i ndáiríre. Deis eile ag Tír Eoghain mar sin de. Bearna de cheithre phointe eatarthu agus an iarraidh seo seolta isteach ón 45 curtha isteach ag ar fóraoil arís eile agus Tír Eoghain arís eile ag déanamh go maith istigh i lár na páirce. Liathróid salach agus caithfidh go raibh go leor ráite ag Jerry Donnelly agus Ciarán Gurley ag leath ama. Mar sin de Doire ag dul gairid leis, léite go maith ag Canavan, deis eile b'fhéidir. McGuckin istigh os comhair Canavan, ó, sábháilte arís eile ag an gcúl báire. Dochreidte! Micheál Doherty arís eile ag léamh agus ag tumadh an bealach ceart chun sin a chur amach fá choinne 45 eile. Agus ach go b'é Doherty, bheadh 4 chúl faighte ag Tír Eoghain anois ins an darna leath. Iad ag déanamh ionsaí i ndiaidh ionsaithe ar chúl Dhoire agus an cúl báire, bhuel, é i ndiaidh Doire a choinneáil caithfidh a rá ins an cluiche ceannais seo, gan amhras. Agus bhuel, Canavan, bhí roghanna aige istigh ar dheis, McGuckin istigh, b'fhéidir, in áit níos fearr chun tabhairt faoin iarracht. Ach bhí sé muiníneach as féin agus muiníneach arís eile as tabhairt faoin 45 in ainneoin Rocco Devlin istigh ag caint leis. Ábalta é féin a shocrú. Agus cos a chur leis an iarracht seo ó Canavan. Seolta isteach agus cruinn agus thar an trasnán ag fear Errigal Ciarán. Agus bhuel, Doire airdeallach go bhfuil athrú de dhíth. Uimhir 7, Jonathan McCartney a bheas ag imeacht amach ó chúrsaí agus Ultan McCloskey ag teacht isteach ag caitheamh geansaí uimhir 20. Agus athrú de dhíth orthu thart fá lár na páirce. Le 10 mbomaite anuas anois ins an dara leath. An lámh in uachtar ag Tír Eoghain ansin. Seolta amach fada arís go lár na páirce, dorn curtha leis. Ceann salach eile bainte ag Meenan. Ana-tionchar aige sin ins an lár na páirce. Buntáiste ag Tír Eoghain. McGuckin istigh os comhair na cúl. Ag iarraidh scaoileadh leis más féidir. Ar an chiotóg seolta isteach, críochnaithe thar an trasnán ag Brian Óg. An chéad scór faighte aige. Agus díreach in am dó féin. Cúpla deis aige. Agus é istigh ins an spás. Ach meancóg ar bith déanta ins an ghluaiseacht sin. Agus mar sin de, Tír Eoghain anois agus bearna de sé phointe foscailte amach acu. Amach arís go lár na páirce. Agus seilbh de dhíth ar Dhoire. Ach sin bainte arís ag Tír Eoghain. Agus le 10 mbomaite anuas, iad i gceannas go hiomlán istigh i lár na páirce. Seilbh de dhíth ar Dhoire ach an iarracht seo seolta isteach go fóill ag taisteal agus, bhuel, Doherty ag coinneáil na súile air, bhí air agus Doire agus scór de dhíth orthu anois. Déanta go maith ag Gabriel Gormley teacht amach leis ar an taobh eile. Sin bronnta ar ais agus Ray O'Neill ag iarraidh sin a bhaint agus teacht le chéile don chlaigne ansin de. Agus mar sin de deis ag Doire socrú arís, an treoir a fháil agus rudaí a shocrú ar an pháirc. Bhuel, lucht tacaíochta s'acu míshásta le cúpla cinneadh deireanach atá déanta ag an réiteoir ansin. Ach i ndáiríre, cibé rud a bhí ráite agus socraithe ag Jerry Donnelly istigh ins na seomra feistis ag leath ama, sin é tionchar a imirt ar chúrsaí ar an pháirc. Agus, bhuel, Tír Eoghain anois i gceannas ins an cluiche ceannais seo. Agus suimiúil go leor, an mbeidh siad ábalta sin a choinneáil ag dul. Teasaí go leor istigh thíos fúinn arís i lár na páirce agus imreoirí ag iarraidh spás a fháil agus a chruthú dóibh féin. Doire ag ag dul gairid leis. Coinnithe agus an-bhrú ansin ar Meenan chun an díshealbhú a dhéanamh. An-obair déanta ag Meenan mór agus Devlin. Agus Canavan gabh mo leithscéal ag iarraidh sin a choinneáil taobh istigh den pháirc. Is ar éigean go raibh deiseanna anois ag Doire ceann amháin ar fóraoil ins an darna leath agus céad iarraidh á Rocco an luas dochreidte atá aige agus Corey ag coinneáil súil ghéar air. Á, sin scil ar dóigh chun é a phiocadh suas. Seo an chontúirt anois. Deis ag Doire scór a aimsiú. Devlin istigh. Tá curtha isteach agus thar an trasnán aige. Díreach an scór do bhí de dhíth agus spreagadh do bhí ar Dhoire anois ins an darna leath. Rocco Devlin ag teacht. Agus léiríonn sé sin an ábaltacht agus an scil atá aige agus ní amháin sin, an luas dochreidte. Uimhir 19 mar sin de ag teacht isteach. Conall Shevlin ag teacht isteach in áit Ruairí Ó Néill. Fear Ard Bó ag imeacht ó chúrsaí. Agus caithfidh a rá seachtain thar a bheith gnoitheach ag an chlub céanna agus a laoch ón chlub, Frank curtha faoi fhód ghlas na hÉireann agus achan duine ag smaointiú fan chlub agus an teaghlach, teaghlach Mhic Uiginn i rith na seachtaine agus laoch mór den chlub agus Tír Eoghain imithe ar shlí na fírinne. Athrú eile mar sin de déanta ag Doire uimhir 9 ag imeacht amach ó chúrsaí, Conor O'Kane a fuair an cúl ins an chéad leath, Darragh McKenna ag teacht isteach. Darragh McKenna, fear Dún Geimhin. Caitheadh geansaí uimhir 22 agus athrú de dhíth ar Dhoire i lár na páirce. Iad airdeallach fá dtaobh de sin. Tír Eoghain in uachtar i lár an ghoirt anois agus an tosaí mar an gcéanna, McGuckin, i ndiaidh fás isteach ins an darna leath ach sin caillte aige agus Doire anois agus an triúr, ceathrar ó Thír Eoghain istigh thart timpeall na liathróide agus ábalta sin a bhaint ar ais, Matthew Daly leis na stocaí in airde aige, an stíl aitheanta atá aige, iad a chaitheamh in airde. Seilbh arís ag Gallen, Tomás, athair Jason, ag amharc isteach ar chúrsaí anseo ón seastán. Agus Tír Eoghain sásta athchúrsáil a dhéanamh faoin scáth atá ann ón seastán anseo i Leitir Ceanainn. Agus Corey ag reáchtáil cúrsaí anseo, ag stiúradh cúrsaí, leathbhlocáilte isteach, caithfidh an cúl báire teacht agus Doire sásta an léigear a thógáil arís eile. Agus an spás foscailte acu, déanta go maith fríd na lámha acu agus ag McEldarney. Agus calaois déanta air b'fhéidir agus faighte ar ais ag Doire anseo. Bronnta ar ais agus léite go fíormhaith ag Gallen Mór. Gallen ag tiontú isteach ar chlé. Matthew Daly istigh os comhair na cúil. Matthew Daly ag iarraidh seo a chríochnú. Curtha isteach aige go McGuckin. 1, 2 agus isteach ag an eangach ag Logan O'Connor ag an deireadh. Cúl eile do Thír Eoghain. Bhí sé ag teacht agus bhí sé le críochnú agus sin déanta ag fear Éadan na dTorc ag Logan O'Connor. Ach arís eile, Gallen a léigh sin agus Doire iontach teann ag teacht amach leis an liathróid. Ach arís eile, caithfidh ardmholadh a thabhairt do McGuckin a thug an pas isteach agus gan é a bheith santach ar chor ar bith agus sin bronnta i ndáiríre do Logan O'Connor a bhí ábalta é a chríochnú isteach ag an eangach. Agus fear na hEaglaise ag tabhairt tacaíocht d'fhear Éadan na dTorc ag an deireadh. Ní rud a bheadh ráite agat go rómhinic. Ach ana-chúl agus bhí sé ag teacht i ndáiríre, Tír Eoghain. 4, 5 cinn de dheiseanna anois ins an darna leath. Mar sin de, tá 13 acu ar chlár na scór anseo, 1, 8 ag Doire agus Tír Eoghain anois in uachtar agus ceathrú imithe anseo ins an darna leath anseo i Leitir Ceanainn. Sos mar sin de agus gortú a chur as d'imreoirí thíos ar an pháirc agus deis ag na himreoirí mar sin de uisce a ghlacadh ar bord. Agus an teas i rith na seachtaine, Matthew Daly atá thíos gortaithe. Agus mar sin de, Jerry Donnelly, Kieran Gurley, aird eile agus ionadaithe réidh le dul más gá. Conor Sargent ábalta agus ar ais ar sheanléim arís eile. Agus mar atá Matthew Moore arís eile sásta Dul i mbun cogaíochta arís eile don chontae. Á, seolta amach go cliste ansin, Darragh McCague ar an taobh eile de. Doherty agus bhuel Doherty i ndiaidh Doire a choinneáil ins an cluiche ceannais seo, buntáiste ag Doire agus ag Mulholland curtha isteach go lár na páirce an chéad iarraidh agus deis ag McCluskey. Ó, buille mór tógtha ansin ag Gormley agus an tseilbh bainte ar ais aige. Lorcan Higgins, á, pas tomhaiste deas curtha isteach aige i dtreo Bradley. Bradley agus leathbhlocáilte. Léite go maith. Ach é ag ciceáil isteach aige i ndáiríre. Ardmholadh do Dhoire faighte ar ais arís acu. Mulholland, coisíocht ar dóigh, buntáiste agus calaois gan amhras. Tiocfaidh sin ar ais fána choinne. Agus Mulholland a chruthaigh an deis sin. Agus Doire a bheas buíoch arís eile más féidir seo a chur thar an trasnán. Mulholland a fuair dhá scór ins an chéad leath. Ach Neil McDermott a thógas an cic saor seo. 3 chúilín faighte aige. Agus bhuel níl brú ar bith ar Thír Eoghain an liathróid a thabhairt ar ais do Dhoire. Tuigeann siad go bhfuil an clog leo. 12 bhomaite le gabháil anois insan darna leath anseo. Deireadh seachtaine ollmhór do Chontae Uí Néill. An fhoireann faoi 20 a bheas i bPáirc an Chrócaigh amárach. Iad ag tabhairt faoin Ríocht i gcluiche ceannais faoi 20. Agus foireann Paul Devlin ag iarraidh Craobh na hÉireann a bhaint greim le greim arís eile. Agus iad ins an ceanncheathrú amárach. Agus an foireann iomána a bheas ag tabhairt faoi Nua Eabhrac roimhe sin ins an gcluiche ceannais iomána seolta isteach idir an dá linn. Agus an iarracht tomhaiste go maith. Tá sé déanta go cruinn ag McDermott agus thar an trasnán aige. McDermott mar sin de, thar a bheith cruinn do Dhoire anseo anocht. Suimiúil go leor, an féidir leo Rocco Devlin a scaoileadh arís eile? Bhuel, O'Neill níos fearr caithfidh a rá anois ins an darna leath ó thaobh ciceanna amach de. Maguire ábalta sin a phiocadh suas. Matthew ábalta sin a bhaint den darna huair. Agus spás agus saoirse ag Tír Eoghain é a bhronnadh trasna go Aidan Corry. Pas iontach curtha isteach aige. McGuckin. Á, rothlú iontach déanta aige go cliste. An corp in úsáid go héifeachtach aige agus é ag dul isteach. Agus, bhuel, na cosa ag teacht le chéile ansin. Ach an obair a rinne McGuckin agus é ag tiontú isteach ansin agus é ag reáchtáil chun tosaigh ar an chosantóir ansin a rinne an difear ar fad. Is McGuckin ag baint tairbhe anois as an spás atá ag foscailt suas anois ins an darna leath. Deis eile do Thír Eoghain, 10 mbomaite le dul i Leitir Ceanainn. 2-13 acu ar chlár an scóir. 2-14 anois agus ceann eile faighte mar sin de ag Conan, Conan Canavan agus mar sin de. 10 mbomaite le dul. Bhfuil bealach ar ais anois do Dhoire ins an gcluiche ceannais. Cúpla scór. Dhá phointe, b'fhéidir, cúl de dhíth orthu. Bhfuil sé iontu? Beidh le feiceáil anois. 10 mbomaite le dul. Corn an Athar Uí Mhuirí ar an líne anseo. Agus, bhuel, an dá chontae seo agus curiarracht dochreidte acu le traidhfil de bhlianta anuas. Agus iadsan ar fad agus an comórtas seo bainte ag Tír Eoghain agus Doire achan bhliain ó 2020 ar aghaidh. Agus Doire anois ins an naoú cluiche ceannais Uladh taobh istigh de 12 bhliain. Mar sin de, obair le déanamh acu más féidir leofa seo a thochailt amach agus seo a shábháilt anseo i Leitir Ceanainn. Athruithe eile le déanamh agus Kieran Glackin airdeallach fá dtaobh de sin, uimhir 23 ag teacht chun páirce, Cathal McDonald, fear Ghrianloch ag teacht isteach in áit Neil McDermott, suntasach go leor. Agus uimhir 24 Paul McPeak ag teacht isteach in áit uimhir 13 Thomas Devlin. Bhuel, Caithfidh siad dul fána choinne is dóiche. Ach Devlin a bhí contúirteach sa chéad leath ag imeacht amach ó chúrsaí. Paul McPeak ag teacht isteach ag caitheamh geansaí uimhir 24 ina áit siúd agus Cathal McDonald ag teacht amach fosta céanna. Teacht isteach gabh mo leithscéal caitheamh geansaí uimhir 23 in áit Neil McDermott. Mar sin de, Kieran Glackin ag caitheamh achan rud isteach agus an tobar. Idir an dá linn, deis eile b'fhéidir fá choinne cúl do Thír Eoghain, an cúl báire arís, Doherty ag déanamh go maith chun sin a bhaint den tséar. Agus Doire ag imirt cluiche thar a bheith contúirteach anois. Ag déanamh go maith agus scil ar dóigh ag Mulholland ach caillte arís aige ag teacht amach. Ach iad ag obair go dian chun é a bhaint ar ais. Clagan síos ansin agus mar sin de, buntáiste agus rófhada. Curtha go gasta ansin i dtreo McPeak. Ag iarraidh teacht amach leis an liathróid. Gan mórán roghanna chun tosaigh. Agus é sásta dul ar chúl leis an liathróid arís. 7 bhomaite mar sin de go ceann scríbe anseo in Leitir Ceanainn. Deireadh seachtaine ollmhór spóirt ar TG4 an deireadh seachtaine seo, 23 de chluichí beo saor in aisce an deireadh seachtaine ar fad. Agus Doire ag teacht arís, rabharta imreoirí fríd an ah sin an-scil agus gadaíocht ar dóigh ansin ó McChrystal an lámh a chur isteach ansin díreach nuair a bhí Doire ar an ionsaí. Cosaint den chéad scoith ansin, fear Loch Mhic Ruairí agus an lámh istigh. Ansin a bhaint ar ais. Tír Eoghain a chaithfidh a bheith cúramach anois. Ach Fife ag rothlú amach leis. Agus anois Tír Eoghain atá compordach. Curtha isteach ag an coirnéal agus ag tógáil go leor ceisteanna ar Vincent Gormley sin a bhaint. Agus Matthew atá i ndiaidh an-obair ar fad a dhéanamh, dul chun tosaigh le tacaíocht a thabhairt. Calaois déanta air, a shílfeá. Ach an réiteoir ag ligint do chúrsaí. Tír Eoghain agus seilbh bronnta agus aistrithe go dtí an taobh eile den pháirc acu. Devlin ag brú amach air. Ach na pasanna anois greamaithe den lámh ag Tír Eoghain, iarracht eile dhea-phointe ag Matthew J Daly, an iarracht sin ard san aer, an cúl báire ag teacht amach, ag preabadh is ag dul amach ar thaobh na láimhe chlé agus ar fóraoil. Agus Matthew a fuair iarracht dhea-phointe níos luaithe. Athair Colm agus Gemma ins an seastán anseo ó bhí luath tráthnóna inniu. Airdeallach faoin trácht i Leitir Ceanainn agus spás aimsithe acu. Agus an turas le déanamh ag cuid mhór go Páirc an Chrócaigh amárach á curtha amach arís eile. Campbell agus gadaíocht arís déanta ag Corey. Corey seolta amach go Matthew Daly agus anois Tír Eoghain arís mar a rinne siad ins an ghluaiseacht deireanach. Ábalta é a choinneáil agus a athchúrsáil go dtí an taobh eile den pháirc. Cuma tuirseach anois ar Dhoire. Tír Eoghain arís ar an ionsaí. Meenan istigh ansin mar rogha acu. An tseilbh coinnithe acu. 5 bhomaite le dul ar an chlog. Lámh amháin ar an chorn ag Tír Eoghain arís eile. Bainte acu anuraidh agus 4 bhomaite le fáil amach. An mbeidh siad ábalta lámh eile a chur leis? Sé acu arís i lár na páirce. Matthew agus sin curtha leis agus seolta isteach ach ar fóraoil agus 5 cinn ar fóraoil ag Tír Eoghain anois ins an darna leath. Agus an dá fhoireann, bhuel bhí sos 3 seachtaine acu idir na babhtaí agus cluiche leathcheannais agus ní raibh ach 6 lá acu le déanamh réidh don chluiche ceannais seo. Mar sin de, caithfidh bheith airdeallach go leor imreoirí óga agus an cineál strus agus brú sin a chur orthu agus chomh maith céanna gasraí óga iad ag tabhairt faoi na scrúduithe inniu, cuid acu ní raibh siad críochnaithe go dtí ceathrú i ndiaidh 3 inniu agus díreach ar an bhus agus an turas go Leitir Ceanainn le déanamh acu agus iad ag cur cluiche taitneamhach iontach peile ar fáil dúinn anseo. Ins an cluiche ceannais anseo anocht i Leitir Ceanainn faoin ghrian. Is coinníollacha iontacha agus ardmholadh don chlub anseo. As na háiseanna dochreidte atá acu, Meenan Mór arís eile ag iarraidh brú chun tosaigh achan uair. Seolta isteach agus sin seolta go Rocco Devlin a tháinig fríd ar luas agus an réiteoir ag teacht ar ais don chalaois a bhí done ar dtús báire ar Charlie Meenan i lár na páirce. Ceann mall ag teacht isteach air. Muintir Dhoire míshásta. Shíl siad go raibh Rocco Devlin ábalta dul fríd arís eile agus deis aige ach an réiteoir agus an ceart aige. An chéad chalaois a bhí déanta ar Meenan agus é ag cur stop le cúrsaí fána choinne sin. Agus athrú eile le déanamh ag Jerry Donnelly, uimhir 24 ag teacht isteach, Kieran McKeown ó Ard Bó ag teacht isteach in áit Vincent Gormley ón Charraig Mhór. Agus bhuel, Vincent Gormley a bheith sásta go leor leis an ionchur s'aigesan anois ins an cluiche. Agus deis do Kieran McKeown ó Ard Bó. Charlie Meenan idir an dá linn ar ais ar a bhonnaí arís, ábalta dul ar aghaidh. Agus seilbh ag Matthew Daly i lár na páirce. Deireadh. Níl ach socruithe le déanamh anois ag Tír Eoghain. Fáil amach an dtig leofa seo a chríochnú le snas. Go leor gluaiseacht déanta go fóill beag taobh istigh ins an líne lántosaigh. Deis anois ag Fife, Fife istigh, bhfuil cúl ann do Fife, curtha isteach aige leis an dorn agus Fife sásta an rud ciallmhar a dhéanamh agus dorn a chur leis. Agus sin a chríochnú thar an trasnán aige 2-15 ard-scór ag Tír Eoghain mar sin de, 1-9 ag Doire. Agus bhuel, Ciarán McCrystal, fear Loch Mhic Ruairí, a bheas ag ardú na céimeanna anseo mar sin de i bPáirc Uí Dhónaill chun Corn an tAthair Uí Mhuirí a thógáil anocht. Seilbh go fóill ag Doire agus Damhan Mulholland ar an taobh eile, Mulholland go fóill ag troid agus liathróid faighte ar ais agus Devlin agus Devlin stoptha i slí dleathach deir an réiteoir agus tá mé ag déanamh b'fhéidir. Tabharfaidh siad faoin chúl anseo. Agus Mulholland a bheas agus captaen na foirne leis an ceann seo a ghlacadh. Cárta buí bronnta idir an dá linn. An cárta buí sin glactha ag Matthew Daly. Ach é ar nós is cuma ag an phointe seo. Agus stop curtha le Devlin teacht fríd, rud a bhí le déanamh is dóiche. Mulholland mar sin de. Cuir sé seo íseal, curtha isteach aige agus buailte thar an trasnán aige ag Don Mulholland fá leabhaidh. Tír Eoghain réidh chun athrú eile a dhéanamh. Kealan McKee ón bhFraochadh ag teacht isteach. Go leor ráite aige faoi aois agus cé chomh maith is atá sé. Brian Óg Mac Eochaidh ag imeacht amach ó chúrsaí agus ag fáil ardmholadh ón tslua anseo in sa seastán. A athair agus seanathair agus ar ndóigh ceangal láidir idir iad féin agus Chontae Dhoire agus Baile an Doire. Ach anois ag cur faoi agus fear na hEaglaise ag teacht isteach ag an seastán. Agus an teaghlach a bheas iontach bródúil as an iarracht agus iarrachtaí s'aigesan ins an darna leath. Tír Eoghain le hobair le déanamh anois. É ag glacadh amach. 4 bhomaite d'am cúitimh gortaithe a bheas ann anois ag deireadh an chluiche. Meenan agus á sin ar dóigh chun sin a choinneáil. Agus Matthew F agus curtha isteach aige agus críochnaithe go slachtmhar, gluaiseacht dochreidte ón chic amach fríd lár na páirce. Charlie Mór Meenan ag glacadh cúpla gualainn ar an bhealach. Ábalta na cosa a choinneáil agus sin a bhronnadh ar Matthew F. Daly agus a chur thar an trasnán. Agus uimhir a 23, Finbar Quinn ón Ghallbhaile ag teacht isteach in áit uimhir a 10, Logan O'Connor. Agus Jerry Donnelly ag tabhairt deis don bhinse teacht isteach. Agus cúpla bomaite den chluiche ceannais a bhlaiseadh más féidir. Airdeallach go leor don taithí agus an difear a dhéanann sé d'imreoirí óga taithí a fháil ag an leibhéal is airde. Agus fiú bheith ábalta a rá go raibh siad ar an pháirc ag an deireadh. Meenan mór agus ceann mór briste aige. Agus bhuel, é i gceannas istigh ansin ins an darna leath ar fad agus an uachtar i lár na páirce. Agus Charlie Mór Meenan a bhí ábalta Doire a chiúnú ins an darna leath i lár na páirce. Rocco Devlin, Devlin, luas iontach aige, teacht arís chun tosaigh. Seolta amach arís go McDonald, McDonald ag iarraidh teacht isteach ar an deasóg. Tá Gabriel Gormley istigh i lár na páirce. Mar atá McPeak agus Pól Mór ag tabhairt faoi an iarracht seo agus rachaidh sé amach ar dheis. Deireadh i lonnach an darna ceann ar fóraoil ag Doire anois ins an darna leath agus léiriú ar cé chomh láidir is a bhí Tír Eoghain ins an darna leath den chluiche seo. Na ceisteanna curtha orthu ins an chéad leath, an cúl luath sin a fuair Doire a thóg go leor ceisteanna agus b'éigean do Thír Eoghain troid ar ais ins an chluiche ins an chéad leath. Bhí siad ar chúl ag leath ama, tháinig siad amach im foireann iomlán difriúil ins an darna leath agus go mór i gceannas ar fad ar fad. Seilbh arís ag Devlin. Devlin ag teacht fríd an lár, curtha amach ar chlé aige go McDonald, McDonald ar an ciotóg. Seolta isteach, ag déanamh sé sin ar chlé agus ar fóraoil. Agus bhuel, Devlin, ní hé difear a dhéanamh, ní hé dó teacht isteach ins an chluiche ceannais seo. Tógann sé ceist, b'fhéidir, ar fear é a thoiseacht ach beidh deiseanna ag Ciarán Glackin arís eile agus iad ag dul chun tosaigh chuig na cluichí ceathrú ceannais agus Craobh na hÉireann amach anseo. Jack Muldoon, fear Ard Bó, a thagann chun páirce agus Charlie Mór Meenan ag fáil bualadh bos ón lucht tacaíochta agus barróg ó Jerry Donnelly ar an taobhlíne agus sin tuillte go maith aige. An-taispeántas. Ó Charlie ar fad ins an darna leath. É breá sásta leis féin agus ní nach ionadh taispeántas iontach de láidreacht i lár na páirce uaidh. Seilbh arís ag Tír Eoghain ag iarraidh seo a chríochnú le scór eile más féidir. Matthew Daly arís ar an ionsaí ar an chiotóg seolta isteach. Agus, bhuel, ar fóraoil. Obair le déanamh ag Tír Eoghain go díreach ó thaobh cruinneas de os comhair na chúl. Ach má aimsíonn tú 2, 16, aon lá den seachtaine, beidh tú breá sásta. Ach má tá siad an focal a bheith acu ar Chorn Tom Markin amach anseo, Sin rud a bheas Jerry Donnelly agus Ciarán Gurley ag díriú isteach air ar Pháirc na Tríonóide gan aon amhras. Laoch na himeartha mar sin de. Agus sin ainmnithe anseo ón seastán agus sin bronnta ar Aodán Corry ó Trileac. É tugtha chun tosaigh ag Neil McGeown agus b'fhéidir cic deireanach a bheas ag Paul McPeak anois ins an chluiche seo. Tír Eoghain réidh le ceiliúradh a dhéanamh thíos fúinn anseo. Agus mar sin de, thig leofa sult a bhaint as an deireadh seachtaine, bheith ag amharc ar na laochra eile ins an chontae in fhoireann faoi 20 amárach i bPáirc an Chrócaigh. Agus coimhlint, tá mé ag déanamh ar dóigh a bheas ann idir iad féin agus Ciarraí. Idir an dá linn, McPeak, fear Bhaile na Scríne, buailte isteach aige go cruinn agus thar an trasnán. Sin é an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir, na hionadaithe agus painéal Thír Eoghain ag teacht isteach le ceiliúradh a dhéanamh ar an pháirc. É iomlán tuillte acu agus darna leath thar a bheith láidir, cumhachtach acu. Cibé rud a bhí ráite ag Jerry Donnelly ins na seomra feistis, tháinig Tír Eoghain amach ins an darna leath agus iadsan den chuid is mó agus i bhfad níos fearr anois ins an darna leath. Agus comhghairdeachas leofa, mí-ádh le Doire, beidh lá eile acu agus go leor foghlamtha acu, tá mé ag déanamh ón chluiche ceannais seo agus ag Ciarán Glackin. Rachaidh siadsan chun tosaigh chuig na cluichí ceathrú ceannais ach idir an dá linn, an corn agus corn an Athar Uí Mhuirí le bronnadh arís eile ar Thír Eoghain. Dochreidte an curiarracht atá ag an dá chontae ach arís eile i mbliana Tír Eoghain a thagann amach mar sheaimpíní agus curaidh Uladh. 20, 25 bainte acu agus arís eile in 20, 26. Comhghairdeachas le Tír Eoghain, iadsan curaidh Uladh arís eile agus go mór tuillte acu i ndiaidh taispeántas oilte ins an darna leath. Doire agus cúl agus 12 chúilín acu, 2 chúl agus 16 chúilín ag Tír Eoghain agus mar sin de, oifigigh Chomhairle Uladh ag déanamh réidh le Corn an Athar Uí Mhuirí a bhronnadh agus, bhuel, deis do na teaghlaigh teacht ar an pháirc agus comhghairdeachas a dhéanamh leis na himreoirí. Agus, bhuel, caithfidh a rá ins an dara leath ar fad, Tomás Gallen agus Charlie Meenan i lár na páirce a rinne an-difear. Meenan go háirithe agus é ábalta Doire a dhruidim síos ansin agus, bhuel, suntasach go leor gur bhain Ciarán Glackin mar sin de Conor Ó Ciain den pháirc ach an ghluaiseacht a bhí Tír Eoghain ábalta a dhéanamh isteach fríd lár na páirce a bhí iontach ar fad agus na deiseanna ar fad a bhí acu fá choinne cúl, b'fhéidir ceithre cinn acu ins an dara leath ar fad agus, bhuel, a bhuíochas le Micheál Doherty, an cúl báire iontach a bhí ag Doire ins an darna leath. Choinnigh sé Doire ins an cluiche ceannais seo agus shábháil sé iad ar an líne deiridh níos mó na trí na ceithre huaire ach bhí Tír Eoghain ocrach don chúl agus tháinig siad fríd arís eile. Agus deiseanna acu, Brian Óg McGuckin a bhronn deis iontach agus a thug an liathróid trasna do Logan O'Connor ach chríochnaigh go slachtmhar isteach ag an líontán. Ach ceist amháin a bheas ag Jerry Donnelly agus iad ag dul chun tosaigh arís eile ná na deiseanna a chuir siad amú. Ach déanfaidh siad dearmad fá dtaobh de sin anocht mar beidh ceiliúradh acu anocht agus sin tuillte go maith acu agus thig leofa ansin bheith ag díriú isteach ar deireadh seachtaine iontach. Agus mar a bheas muidinne in TG4 fosta agus ceann scríbe againn go Comórtas Peile na Gaeltachta agus Cill Chartha an deireadh seachtaine seo agus na foirne bailithe le chéile i ndeisceart an chontae agus muid ag dúil le féile peile, teanga agus caide mar a deir siad. Le fáil amach cá mbeidh comórtas peile agus an corn sin le dhul i mbliana. Agus bhuel, suntasach go leor Tír Eoghain agus deir daoine gur foireann den darna leath iad ar fad. Bhí siad 11 chúilín ar chúl in éadan Chontae an Chabháin ag leath ama. Tháinig siad ar ais agus bhí siad ábalta an cluiche leathcheannais sin a bhaint. Agus arís eile, sin déanta acu anseo i Leitir Ceanainn anocht. An darna leath thar a bheith láidir acu. Agus iontach an ceiliúradh thíos ar an pháirc agus iad ag teacht le chéile. Mar a dúirt mé, scrúduithe amach an dorais, aimsir an tsamhraidh, baint an fhéir ar siúl, boladh an tsamhraidh, uachtar gréine agus uachtar reoite agus b'fhéidir corrphionta anocht ag na gasraí agus iad ag ceiliúradh. Agus éacht déanta arís eile ag Jerry Donnelly agus ag Ciarán Gurley. Gurley ar ndóigh, laoch leis an chontae le fada an lá agus na boinn uile-Éireann ina phóca aige agus é ag stiúradh cúrsaí in Acadamh Naomh Pádraig agus anois istigh ag cuidiú le Jerry Donnelly agus tionchar s'aigesan le himirt agus le feiceáil ar chúrsaí Tír Eoghain foighneach agus iad sásta. i gcónaí ag dul fána choinne agus i gcónaí coinneáil ag dul mar a bhí Gourley é féin nuair a bhí sé mar imreoir agus mar bhainisteoir. Agus Corn Mhic Ruairí tógtha aige agus Jerry Donnelly ar ndóigh, tionchar aige siúd ar chúrsaí in Inis Ceithleann le Coláiste Naomh Mícheál. Anois mar bhainisteoir fosta leis an Charraig Mhór agus arís eile Craobh na hÉireann bainte acu anuraidh agus beidh súil amháin anois ag Jerry Donnelly agus ag Ciarán Gourley ar cheann scríbe arís eile agus Páirc an Chrócaigh agus iad ocrach arís eile go dtig leofa Corn Tom Markin a ghlacadh ar ais go Tír Eoghain agus samhlaigh é dá mba rud go raibh siad ábalta a rá Paul Devlin go dtiocfadh leisean faoi 20 a aimsiú agus ansin leis na mionúir go dtiocfadh le Jerry Donnelly é a dhéanamh arís eile. Agus daoine ag rá go bhfuil muid in ré órga ó thaobh cúrsaí peile de i dTír Eoghain. Agus, bhuel, muintir an chontae ag fanacht ar an ghlúin seo teacht go flúirseach fríd chuig na sinsir. Glacann sé tamall, mar a deir na bainisteoirí. Má bhíonn tú ag caint le Colm Mac Cumhaill nó aon duine mar sin, bhí siadsan ag rá go gcaithfidh am a thabhairt do na himreoirí óga seo teacht chucu féin, fás go fisiciúil agus go meabhrach. Ach am agus spás a thabhairt dóibh é sin a dhéanamh. Idir an dá linn, bhuel, tá muid ag éirí cleachtaithe i dTír Eoghain le Loch Mhic Ruairí a fheiceáil ag teacht chun tosaigh le corn a thógáil. Agus ar ndóigh, Ciarán McChrystal, captaen na foirne, agus eisean a bheas ann agus ag glacadh seilbhe ar Chorn an Athar Uí Mhuirí agus ar ndóigh, corn thar a bheith clúiteach, an corn céanna, sagart a chuir tús le Coláiste Bhríde i Rann na Feirste leis an tUltach a bhí ceannródaíoch ó thaobh labhairt agus spreagadh na Gaeilge i gCúige Uladh agus ómós iontach dó agus an obair a rinne sé go bhfuil dhá chorn anois in ómós dó, ceann anseo i gCúige Uladh agus ceann fosta i gCúige Laighean do na mionúir céanna, fear Chontae Lú agus Gaeltacht Oirialla. Agus idir an dá linn, na himreoirí agus níl mórán deifir orthu agus cad chuige go mbeadh teacht leis an chorn a ghlacadh. Idir an dá linn, laoch na himeartha a bhí rianaithe anseo ón bhocsa tráchtaireachta agus Aodán Corry, fear 3 leac a thiocfas chun tosaigh chun sin a thógáil agus, bhuel, inneall na foirne, fear a bhí ábalta cúrsaí a stiúradh ar fad fríd an chluiche seo agus fear 3 leac agus an duais sin tuillte aige. An-chluiche fosta ag Charlie Meenan, Logan O'Connor mar a gcéanna, Conan Canavan, ná déan dearmad ar na héachtaí s'aigesan os comhair na gcúl. Ach comhghairdeachas le Aodán Corry, eisean laoch na himeartha anseo ins an chluiche ceannais Uladh anseo de chuid Electric Ireland. Agus fear 3 leac tuillte go maith agus club a bheas thar a bheith bródúil as na héachtaí atá déanta aige. Agus muintir Dhoire ag déanamh comhbhrón, na teaghlaigh amuigh, deis acu comhbhrón a dhéanamh leis na himreoirí óga seo. Bliain ar dóigh acu agus beidh focal acu go fóill beag ar chúrsaí. Agus mar sin de deis anois ag contae agus mionúir Thír Eoghain teacht isteach chuig an ardán le Corn an Athar Uí Mhuirí a thógáil anseo. A chairde Gael, ar son Chorr Uladh, is mór an onóir dom labhairt libh faoin aer tráthnóna inniu. It's a great honour for me to be here tonight to present the Father Cup. What a wonderful game of football, first and foremost. The creme de la creme of Ulster football at minor level was out here tonight. A fabulous game, great sportsmanship, not a dirty tackle in it, a testament to the teams, a testament to the coaches, and a testament to how they represent their counties. I want to acknowledge Neil Young, our match referee, and his officials for the role they played in ensuring that that was a wonderful game of football. So a good applause for Neil Young and his officials. I can't let the evening pass without acknowledging St. Eunan's Club for the condition of O'Donnell Park here this evening, for making the club available, making the ground available, and hosting their second Ulster Championship match of the season and the first ever Ulster Championship final in Donegal. So well done to St. Eunan's and O'Donnell Park. To a valiant Derry team, you played an equal part in tonight's game, were tremendous throughout the entire competition, and you will go on to do well. You will not be, be categorised as just the runners-up. You now parents who encouraged you, to the county boards who ensured that the facilities were in place, and to the management teams who encouraged you and made you the players you are. Well done, congratulations, and it gives me a great pleasure to present the Father Murray Cup to your captain, Ian McChrystal. Comhghairdeas mar sin de le Tír Eoghain, iadsan curaidh agus seaimpíní Chúige Uladh 2026 agus ceiliúradh faoi lán seoil anseo acu i Leitir Ceanainn agus tuillte go maith acu, iadsan arís eile seaimpíní Chúige Uladh don seachtú huair is 20 ins an chomórtas, curiarracht dochreidte ag an chontae ar fad ar fad. Cúl mar sin de ag Doire, cúilín amháin ag Tír Eoghain luath anseo, 4 bhomaite ins an chéad leath, Doire ar lorg scór eile, seolta isteach agus críochnaithe thar an trasnán. Ionsaí a dhéanamh ar an spás agus sin déanta go maith acu. Ruathar déanta, buntáistí ag teacht agus sin seolta isteach. Tagann sé den trasnán, deis eile fá choinne cúl agus sábháilte ag an chúl báire. Ronan O'Neill. Istigh i lár báire anois, ag iarraidh dul ar an chiotóg más féidir. Meenan go fóill ann ar an chiotóg seolta isteach agus críochnaithe go slachtmhar aige. Coinneáil leis féin go dtreo an chúil, b'fhéidir deis fá choinne cúl McGuckin. Smaointe faoi rud trasna na cúl agus isteach ag an chúl! Lámh curtha leis agus é críochnaithe isteach. Ag iarraidh teacht isteach ar an deasóg más féidir, sin déanta aige. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoin iarracht anois agus an spás cruthaithe aige, curtha isteach agus críochnaithe ag Aodán Corry. Obair le déanamh aige, sásta dul ar ais, áit a bhfuil McDermott. McDermott, am aige sin a chur isteach agus a chríochnú thar an trasnán agus McDermott don chúl a fuair Canavan agus anois iarracht dea-phointe seolta isteach, ard curtha isteach agus thar an trasnán, ana-scór ansin agus Tír Eoghain ag brú suas, Aodán Corry ag teacht fríd an lár, McGuckin ins an lár, roghnaíonn sé dul ar chlé. Deis anois ag O'Connor, curtha isteach agus tús lasrach. Smaointiú ar an chiotóg den darna huair, tabhairt faoi díreach taobh istigh den stua agus na maoir ag amharc ar a chéile. Dea-phointe bronnta agus an réiteoir agus Tír Eoghain in uachtar istigh ansin anois. Spás ag oscailt suas os comhair Canavan. Canavan agus seolta isteach aige. Lámh agus curtha isteach arís eile. Sábháil dochreidte eile. Lár na páirce, buntáiste ag Tír Eoghain. McGuckin istigh os comhair na cúil ag iarraidh scaoileadh leis más féidir. Ar an chiotóg, seolta isteach, críochnaithe thar an trasnán ag Brian Óg. An chéad. Ag coinneáil súil ghéar air. Ah, sin scil ar dóigh chun é a phiocadh suas. Seán contúirt anois. Deis aige ar an scór a aimsiú. Devlin istigh. Tá curtha isteach agus thar an trasnán aige. Díreach an scór ag Gallen Mór. Gallen ag tiontú isteach ar chlé. Matthew Daly istigh. Os comhair na cúil, Matthew Daly ag iarraidh seo a chríochnú, curtha isteach aige go McGuckin, 1, 2 agus isteach ag an aingeal ag Logan O'Connor ag an deireadh. Istigh insan líne lántosaigh, deis anois ag Fyfe, Fyfe istigh, bhfuil cúl ann do Fyfe, curtha isteach aige leis an dorn agus Fyfe agus ó ag ó sin ar dóigh chun sin a choinneáil agus Matthew F agus curtha isteach aige agus críochnaithe go slachtmhar, gluaiseacht dochreidte.